Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Morigereria bw'Ensoko TV nkokwana koranda onsi asore ase omogoroba oyiga bwe rituko eriga ria saba saba chitariki isano na ibere omotienyi gatano na kabere omwaka bwe chielfu ibere emerongo ebere na gatano na rimo nokogenda kwane buna kwagenderire buya ase rituko rigima korwa bogakete ikomi na ibere boigo nogendererete kobwatia emeroberi yonsi goikera bono iga naende chiaragire chinsa ikomi chia bono mogoroba engaki yokenyora amaiyo ase enchera y'obwenge buna abere gakoariganigwa Ase omogoroba bono tosange ase obwamo goetera ase enchera ya y'omotandao bw'ekerero ase ensemo eria ya YouTube Ensoko TV eriane Ishmael Mogere. Ase omochakano, omorai bw'ekiama gia People's Liberation Party, Martha Karua, nigo rituko ria rero aigoire obisi y'ekiama ekio ime ensemo ya Nyamatare ward ya Kitutu Central, ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South County neya Kisii. Gokwana nabariki magega y'okoigora obisi eyio, Karua nigo agikeire ebikoro bi'obokebago ase ogoturubania omorembe Embe na kogania abarai gosikwa gose gosikana na gokora siasa chi'amasikani. Boigo ekero ekio, gose boigo ekero rituko ria rero riarenge rituko ria saba saba, nigo Karua aboririe obotoereru bonyare kwenekigwa. Karibu sana. Popote unaposikia sauti ya kwetu, muda mchache toka sasa eh. We are here to open the Kisii County Branch Office, which I have just opened, and I want to take this I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one term. Ati mambo ni one term. Lakini sisi tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani. Tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano, na watu wakome mambo ya gunism, na vijana wetu waelewe uhai wao ni wa muhimu kushinda pesa yoyote. Pesa gani au ngapi unaweza patiwa uharibu maisha yako, ujeruhiwe au ufariki kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale eh, Keumbu mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza gunism ni lenu. Nini, ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na gunism, zote tuache hiyo mambo. Kenya ni yetu. Naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep um, peace in Kenya. Today is Sabasaba. We commemorate and we remember those who shed their blood because Sabasaba was the peak of the second liberation. We were so near, yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the constitution of 20. Ase ensemo ende, ase rituko eri iga ri'okweinyora ria Sabasaba, bosio bw'okorobekana okwo kwarobeire gokorekana, nigo borendi obotindi bwabekwa ase emechio ao ao buna Bosongo boigo ase omochie oyo iga o Nairobi. Ase ensemo ye chipara chi'omochie omonene o Nairobi nigo chiatigara chitabwati abanto ase obwonchoreri obonge bosiekire. Engaki abange basoka gokora okorobekana nigo abande benyora ase agote na kobeka obiara nabanyanyimbo buna ekobwatia. Why should you deploy security like this because of us demonstrating our rights? The, the, the right to protest is in constitution. And today is Sabasaba, the, the, the day Kenya got multi-party. And there are some of, of those people who died. So we came out peacefully. We notified the police. We notified regional commander. We notified central police. Why should they arrest us? Why are, are they going against the law? We, we did what is, is, is being wanted for us to do. We notified them. Their work is to come and give us security. Why are they arresting us? We even don't, we, are, we, we, we were not even demonstrating yet. They just grabbed us. Some, the, I ran away, I just ran away. And they have arrested three of us, Julius Kamau, Mulinge Muteti, and Dixon Muli. We demand their immediate release. Ase ensemo eyende, buna enchera eyemo y'ogosiira ebiegwa bi'ababugia chingero korwa ase orongo rwa Gusii, nigo omosae okorigia ekerogo ki'obogavana korwa ase ekaunti ya Nyamira Duke Ombagi achakire amaamereranio y'ababugia chingero erio konyora omobui oyio ora oyio oratere ogotera okuya gw'ekampeini yaye. Ombagi kagokwana goetera ase esimi na Ensoko TV nigo atebire ng'a amaamereranio ayio nigo achagete rituko ria igoro naboigo nigo arabe ase egeka ki'omotienyi oyomo Erio magega abwo ase omogega ara amo omobui arachie kwenyorera goika shilingi elifu elifu emia eyemo. Mbagi inse ye riaburi ria Agenda 2052 nigo ekero ekio boigo amochire ekaunti ya Nyamira ase ogotasira ebiegwa. Nabakwanirie mwabanto ba Nyamira ase mwabete mbuya more. Oyo nomweshimiwa Duke Ombagi okorigia ekerogo ki'obogavana kia Nyamira County 2027. Aa ntwatebete ecampaign team yane ng'a totagete ogotera gwe campaign. Eye ne opportunity twaete ase abasanii be chingero ba Gusii ekiagera eye ne competition eko run for one month yansete igoro naende egocha koera on 7th August. Igo ase oko empower talent we want to look ng'a talent base eki nento ngotebia abanto baito aba young people baria babwate talanta ng'a Eopportunity nere aa, oria orasokie ogotera koria okuya koranchwe sana nabananchi, ntochie komoa eng'eria ya 100,000. Igo this is a free fair competition and an opportunity to our young people. I want to appreciate their talent na kobua mono ase koba appreciate ase ogonsupport ase eganka yane yokoba egavana ya Nyamira. Igo nkobarika abasani mwensi Port Gusii at entire Gusii abanyamira mbabwate higher chances cos marks nabe igoro ekero korwa Nyamira so igo eke negento giogotaka go appreciate abanya abana baito babwate talanta ekiagera you have seen most leadership they don't mbari go appreciate ng'a etalanta nomocheso lakini this is one of the manifesto I have ng'a ninchi go support chitalanta sana Ekero nabe ekero naisaranse ekerogo eke, amashindano aya iga are open. Abanamuziki you go to studio sokia ogotera. Ekero gwasokirie ogotera oko, ntoyie totware judges, naende abanto public participation batebe ng'a nkoroki banchire ase amatera aya baria barachie go participate. Igo ngotebia omonyamira ng'a Bono bwakire, bwakiamokirie, naende echansi tobwate neye y'ogwonchoreria oborai bwaito. Engaki entambe twatwarire oborai obobe, oborai bw'obokurumi, oborai botari go appreciate abasae. Nengaki eye abene inche omosae nesokire. Nkonye ecounty eye, nkonye abanyamira kwa jumla, totware oboraai obuya. Bosio bw'obochori oboke ensemo y'ebunge ya Ol Kalou nigo abarai b'ekanisa korwa ase ekaunti ya Nyandarua baumeranire ime y'ensemo y'ebunge eyio na gokora ogosaba. Ase enkwana yabo nigo boigo bararirie omorembe naboigo korwa okobori gochia ase abanasiasa goetanga korwa ase chiburaburu na koenekia buna nkoeneki bare omorembe na mono ase engaki bagokora siasa yabo. Na kwa hivyo tumekuja hapa tu kutafuta uso wa Bwana, maana tumetabua kitu moja, tumejua Mungu ndiye anabadilisha mambo, Mungu ndiye analeta amani na Mungu ndiye anaweza hata kutupatia kiongozi ambaye anafaa. Na vile tulianza maombi yetu mahali tumefika, tumeona, tumeona matokeo mazuri sana, maana kama jana tulikuwa na na mkutano pale Inoro na tuliona ya kwamba kulikuwa na amani kabisa. So matarajio yetu ni ya kwamba mpaka mwisho wakati wa uchaguzi kutakuwa na amani kabisa. Tunajua wakati huu kuna uchaguzi, kuna mambo mengi ambayo inaendelea, na tunajua hakuna jambo lolote linaweza likafanyika bila maombi. Hiyo ndio sababu tumekuja hapa leo tukishirikiana na hawa viongozi wako hapa, ili tuombe Mungu aweze kuonekana katika hii kampeni inaendelea, na wakati wa uchaguzi ikifika, Mungu atupatie kiongozi ambaye ye mwenyewe amechagua, na tuweze kuuliza viongozi wetu wakati huu tunafanya kampeni, tuweze kuheshimiana ile mbegu ambayo tunapanda kama tunasikia vijana wengi wanatumiwa, vijana wengi wanazuza fujo hapa na pale, tunaomba wa viongozi wetu msiwe watu wa kupiganisha watu, tuweze kuongea na vijana wetu, tuongee na wamama na kina wazee ili tujue Nyandarua na Olkarau itabaki kuwa Olkarau. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana pamoja, tutaendelea kuongea na viongozi kwa sababu kila Jumapili wanakuja kwa makanisa yetu, wakati tuko na ibada moja kama ingine tofauti, wanakuja kwa hizo ibada. Hatutachoka kuongea na wao, lakini wajue ya kwamba wao ni mfano. Ile mbegu ambao watapanda wakati wa uchaguzi ndio itaendesha nchi yetu mbele. Ase rituko eriga riokoinyora Sabasaba, omogavana bwe ekaunti ya Siaya James Orengo nigo amochire eserikali ase okogenderera kw'ogokong'a kwa obogima ime y'ense naboigo obotumeki obobwe bwe chibesa na abarai baria bare ase eserikali. Orengo Orengo nigo aereire buna amaonchorori taiyo akorekanire inse ose ime y'ense korwa ense ya Kenya yanyorete katiba enyia y'omwaka bwe chielfu ibere na ikomi buna akwerera ase obwagare. Lakini kwa sasa naweza kusema ya kwamba ukiongea na mwananchi na tunasema linda mwananchi, hali, hali yao halisi ni duni, gharama ya maisha imeenda juu, na wakati Raila na Ruto waliweka sahihi zile 10 point agenda, walisema lazima waangalie mambo ya gharama ya maisha kwa mwananchi. Pia tuna katiba mpya, na pamoja na kuwa na katiba mpya, uteka wa nyara kwa Wakenya inaendelea. Watu wanafuatiliwa risasi, wanauliwa kiholela, na si mara moja, si ya kwamba kuna demonstrations. Kuna wengine kama mwezi wiki tatu kule Busia, kwa siku moja watu watatu watano watano wameuliwa. Kwa hivyo kutii sheria ni kitu ambao Rais Ruto haoni, haoni kama ni kitu ya maana. Pia katika ile 10 point agenda ambao yeye aliweka sahihi, nimesema mambo ya gharama, mambo ya, ya ajira kwa, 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 kwa vijana, mambo ya wakina mama, haya yote zimekuwa duni kabisa, na ile kitu ambayo niona ambayo ni mbaya zaidi, unaona kila, kila mahali hii vuguvugu ya Kenya Kwanza na Linda Tumbo, wanaenda wanaonyesha mali hela, watu wanatoa milioni 20, milioni 30. Wananchi wanauliza wanatoa hizi pesa wapi? Wana matatizo na mtu ambao anafanya kazi kwa serikali ambayo tunajua mshahara yake ni ngapi, tunajua biashara yao, wanatoa haya mamilioni. Na kuna wakati ambapo wakati wa Kibaki Ilisemekana ya kwamba tuangalie vile viongozi uh, wanatumia pesa uh, mahali ambao amba wanatoa hizo pesa lazima ziangaliwe, kwa sababu ni kama kutapika kwa miguu ya wananchi ambao wako kwa hali mbaya, na wengine wanaonyesha kwamba pesa ni kama mchezo wa karata. Ase ensemo eyende, ababwatani b'ensemo ya gesiasa ya Linda Mwananchi nigo bagikirie bororo okomentekana kw'abasagani ime y'ense abwo bakoirera chiboro boru koenekigwa enibo gosarigwa naboigo abanto bande gosiria obogima bwabo. Ase enkwana yabo ime y'omochie o Nairobi nigo bamochire eserekari ase okwebwatania nebikoro ebio ase boigo bagikerie obosagani bwaenekigwa ase ensemo ya Keumbu na koboria abasae baetange korwa ase ogotumeka bobe nabanasiasa. The case of Osotsi, the current Vihiga senator. Up to now we've never been told where that investigation reached and who was arrested and actually who got the consequence of doing the same. We had James Bob Agri Orengo being attacked in Homa Bay. Up to now, we've never been told how many were arrested, how many were charged, and where those cases are. We had now a case in Kisii where the 36-year-old Vincent Osiemo passed on as a result of criminal gangs that have been organized and paid by people that we know. And as we speak, there are videos circulating of those who are actually throwing stones in that crime scene. Even a toddler would be able to identify the person by name. You can't, we cannot be told that only 7 that were taken to the police station and later arraigned, and we are told as we speak that actually their files cannot be traced. What type of country are we living in? Iga aria Kiumbu ntwaroche abaeshimiwa abakorende abasigari mbaroo barusetigwe, abande bakarusigwa nonya nkorwa bobasi korwa igare, bakaretwa mpaka Kiumbu korenda aba aba abanto baye nkoruta amagena ba Zair Janda. Igo bono ogosorora abanto aba eserekari, momanyete abanto baria barutete amagena, Chicameras nchiabegetwe, media njaimogetie abanto baria twaroche bonsi barutete amagena. Tokobasorora bonsi pi, babwatwe, babekume erinde Osiemo na abande banyore justice. Ntwaigwete moiso onde, baria bairetwe police bakairwa ekotini, kwerende efairi yabo egasira. Naki efairi egosira? Obokoro bore Kisii County boente boere naende boere na gunism chingaki echi buna twasiretie Osiemo. Osiemo needs to be the last person goitwa igoro ya gunism. Please The government of William Samoei Ruto stop goonism. Hakuna vile tutakuwa na nchi yenye inaraniwa na goons. It is not the first time magoons wamecommit a crime in this country. Itakuwaje wenye walifanya kitendo Keumbu saa hii faili yao haipatikani kotini, and then we call ourselves we have a government. We have a government where goons wanaamka asubuhi na wanafunga barabara na tunasema tuko na government. Government of William Samoei Ruto, I know very well you are using these goons to win 2027 election, lakini I can tell you without fear of contradiction, tuko na weapon moja inaitwa kura and we will vote you out. Mbuya mono ase ogochora Ensoko TV nabo egokobwatia amaiyo ase enchera y'obweng'e ye chinsa echiga ikomi chia bono omogoroba genderera kobwatia emeroberi ende yatigaire ase omogoroba oyo iga goika eria nkio eriane Ishmael Mogere.